see lavastus tundus mulle seetõttu äärmiselt huvitav, et ta oli viidud kaasaega. Et üldiselt ma olen küllalt skeptiline selliste kaasaega viimiste suhtes, aga siin ma pean ütlema, et see on õigustatud, sest kõik on üks tegelikult ja inimloomus ei muutu. Nii kummaline või kahju, see lihtsalt nii on, et olud võivad muutuda ja siin isegi see lavastaja näitas nii nutikalt, et kuigi see ooper ju põhimõtteliselt on kirjutatud 19. sajandi lõpupoole, et inimloomus on ikka üks inimtunded, kannatused, viha, kättemaksu, himu, sellised väikese inimese soovid saada kuulsaks, mis sellele kõik järgneb, reetmine, armastus, see on kõik meile omane. Ja ma ütlen, et see, et see oli viidud kaasaega, mind seekord vapustas tegelikult. Minge vaadake ära!